Рейтинг информаципе ҫыхӑну центрӗ Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен утӑ-авӑн уйӑхӗсенчи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтпа пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев 25-мӗш вырӑнтан 21-мӗшне ҫитнӗ. Рейтинг информаципе ҫыхӑну центрӗ тӗпчев ӗҫне хатӗрленӗ чухне ытларах федераци тата регион эксперчӗсен шухӑшӗсене тӗпе хунӑ. Ҫак кӑтартӑва Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков та хак пачӗ. Чӑваш Республики ытти регионсен хушшинче питӗ тивӗҫ вырӑн йышӑнать. Ахальтен мар ӗнтӗ пирӗн президент, Раҫҫей президенчӗ Владимир Владимирович Путин ҫӗртме уйӑхӗнче Санкт-Петербургра иртнӗ экономика форумӗнче Чӑваш Республикине пӗрмӗш 10 регион хушшинче каланӑ инвестиционный климат енӗпе. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ Раҫҫей академии наукисен институчӗ, Институт этнологии и антропологии, нумай ҫул хушши ӗнтӗ Чӑваш Республикине пӗрмӗш виҫӗ регион шутне кӗртет. Вот межнациональный конфликт енӗпе, шӑплӑх енӗпе тата туслӑх енӗпе.